Soo, opp dän väajen Video hab ekj een kjlien bät vetalt von dan, aus ekj jebuaren wort, bat enne Jugendjoaren. En disen Video well ekj een bät vetalen, waut aun dän 11. November aun 2016 passieren deed. Soo, ekj wist daut aul lang, daut ekj sull mien Läwen endren. Ekj haud äwa däm aul Kjoakj jetuscht, ekj fua sest wua no de Kjoakj. Un nich wäajen ekj nu wull Jesus nofoljen, ooda ekj wull fa Jesus schaufen. Oba doa wieren Dinja, waut mie von de Kjoakj interessieren deeden. Un ekj jleew, een grootet Poat wia krakjt dit jeistliche Poat, bloos ekj wist daut dan noch nich. Oba soo, ekj fua hia no de Kjoakj un ekj wia aul eemol opp eene Jugend-Freizeit jewast, Youth Retreat, wua see ons sea enloden deeden, no väaren to komen un ons to bekjieren un ons Läwen to endren un soo wieda. Un mien Hoat jekloppt sea stoakj, oba ekj wia nich reed, dit to doonen. Oba ekj haud aul fa 2 Joa, ooda veleicht uk aul lenja, bäd ekj emma to Gott: Lot mie noch mol nich en een Accident to Doot komen. Daut wia miene jratste Angst. Ekj wist daut, ekj fua jeweenlich sea stoakj. Un miene Angst wia een Dach, wua ekj wada bedrunken sennen un ekj woa mie en een Accident dootkjielen. Soo, de 11. November 2016 wia de Dach, wua ekj een grootet Accident haud. Daut wieren ekj un mien Brooda. Wie kjeemen opp dän Wajch no Hus von Partying, wudd eena kjennen sajen. Wie hauden nich sea jedrunken, in miene Opinion, because ekj haud foaken, wan ekj auleen wajch fua, haud ekj daut selwje, waut wie nu, ekj un mien Brooda un een aundra Frint hauden. Soo, dis aundra Frint haud woll jrods aufjedroppt. Un dan sent ekj un mien Brooda, wie sent opp dän Wajch no Hus. Un ekj fua stoakj, ekj fua om 100 Miel de Stund. Dan dreid eene Koa ons ver un ekj prald doa, ekj un mien Brooda pralden doa bat voll ons beid nenn. Aus wie hia nenn pralden, dan pufft aules opp. Soo aus daut opp de Movies foaken deit. Waut ekj emma docht, daut es opp de Movies, dee haben daut soo jemoakt. Soo, daut pufft aules opp, beid Koaren fangen aun to brennen. Jana en de aundre Koa, dee muak et nich, dee vebrend uk gaunz. Ekj docht daut ieeschte, mien Brooda wia dootjeschloagen, wäajen sien Kopp leech opp däm Dashboard. Un ekj schrieech opp am un hee hoof sien Kopp opp un hee kroop ut de Koa rut. Hee kunn toom Fensta rut, oba hee foll opp dän Highway han, one Besennunk. Oba ekj wist nich, waut met am passieet wia. Ekj sach am nich wieda. Ekj wia faust aun de Koa. Ekj saut ver de Sett met miene Kjneeen soo aum Dashboard naun. Soo, ekj kunn mie nich mol desdoblar, wudd eena sajen, nich mol trigj, like, nich rut. Daut es, wan du wurscht en de Reifen nenrutschen. Un dan kaust du nich selfst trigj rut, nich? Soo saut ekj doa un dan funk daut aula aun to brennen. Un ekj funk aun to schrieen. Soo sea aus ekj kunn. Aules, aules waut ekj kunn, schrieech ekj no Help. Un dan foll mie een Dinkj bie. Vondoag es de Dach, wua ekj aul fa een poa Joa fa jebät hab, oba selfst never nich doamet waut jedonen hab. Ekj docht, Gott säd: Nu sent wie derch. Nu hab ekj lang jenuach jelieet. Un miene Jeduld fa die, dee es aula. Ekj saut hia em Brand. Un mien gaunzet Läwen fluach ver miene Uagen. Väle, väle Dinja, waut ekj jedonen haud. Woo ekj emma jespoat haud äwa Menschen, wan dee säden, see hauden must eene schwoare Tiet derchkomen, toom mol no Jesus finjen, toom äa Läwen endren. Aules, waut ekj jedonen haud, dreid ver miene Uagen. Un ekj schrieech ennalich no Gott. Ekj hieed opp met opp ludet schrieen. Un ekj haud nich Hopninj doa rut to komen, oba ekj schrieech ennalich no Gott un ekj säd: Gott, vejeff mie fa waut ekj jedonen hab. Wäajen de eensje Hopninj, waut ekj hia soo haud, wia, wan dit Fia woat aula sennen, dan go ekj äwa no daut aundre Fia, waut doa väl, väl heeta es aus dit. Daut wia miene eensje Hopninj. Ekj schrieech ennalich no Gott un ekj säd: In case ekj hia saul läwendich rutkomen, dan mucht ekj, daut du fa wieda woascht mien Läwen rejieren un daut Stia sennen to mien Läwen. Ekj wensch, ekj kunn sajen, daut es von dan emma soo jewast. Oba ekj jleew, jieda eena von ons weet, Läwen haft siene Challenges un soo wieda. Oba aus ekj hia sett un brenn, one Hopninj, mien gaunzet Läwen ver miene Uagen dreien ha, dan opp eemol woa ekj en: Ekj ha dit Mol rom nich de Kontroll äwa dit. Bat nu haud ekj emma jekunt. Daut fält nich aun Dad siene Opinion, daut fält nich aun Gott, daut fält aun kjeenem, daut fält aun nuscht. Ekj kunn emma. Nu kaun ekj nich. Un ekj haud daut kloa. Dit es wua Eb Neufeld jebläwen es. Dit es daut latste doavon. Soo daut wia dicht bie wua de Cruz Roja wia. De Paramédicos stunden buten, vetalen, hieren woo daut kracht, seenen woo aules oppheft, un see komen bloos en äare Ambulanz nenn un komen jlikj bat doa un moaken daut Fia ut. Aus daut Fia ut wia, dan saut ekj doa gaunz jeloten. Ekj haud noch kjeene Idee, aus ekj wudd äwaläwen, wiels ekj wist selfst nich, woo schlemm et met mie wia. Oba gaunz jeloten un em Vetruen, see wudden mie doa rut halpen. Lota fruach eena von de Paramédicos: "Woo kaust du soo jeloten sennen? Haudst du nich Weedoag?" Ekj säd: "Ekj hab vejäten, aus ekj Weedoag haud ooda aus ekj nich haud. Oba ekj hab een Dinkj sea kloa em Denkj jehoolen. Daut wia daut gaunz ieeschte Mol en mien Läwen, waut ekj Fräd haud. Waut ekj nich mea ut de Hut fluach, wan een Dinkj passieet wia, ooda wan ekj nich de Kontroll doaräwa haud. Oba ekj wist bloos een Dinkj, daut wia, ekj haud Vejäwunk jekjräajen. Un ekj wia eene nie jebuarne Persoon von dän Dach aun." See fruagen mie: "Woo lang hast hia jebrent?" Ekj säd: "Weens 20 Minuten." "No," see säden, "soo lang es daut nich." Ekj säd: "Weens 20 Minuten. Weens nich weinja." Lota sach ekj een Video von daut Motel, waut daut haud oppjenomen, un daut wieren 1 Minut un 6 Sekunden von aus daut kracht un aula oppheft, bat de Paramédicos doa wieren un daut Fia utmuaken. Daut jeef mie bloos een bät eene Idee, woo väl lenja sikj daut hia aul feelen deed, soon Fia aus dit. Nu stal die väa, dit en de Eewichkjeit. Menschen froagen mie foaken: "Hast du die foaken jefroacht, wuarom?" Un ekj saj: "Nä, ekj hab nich. Ekj haud emma Angst, dit wudd passieren. Irjentwoo haud ekj daut emma kloa, dit wudd passieren. Ekj sie bloos dankboa, daut ekj doa sien Läwen nich doavon jekomen. Oba fa soo aus ekj mien Läwen fieren deed, deed ekj nich mol deserven, hia rut to komen." Un doa wieren een poa Dinja, waut mie lota mie uk nodenkjen. Un eent von dee wia, wan ekj doa wudd sennen to Doot jekomen, de Menschen wudden mie aula han no de Hal jeschmäten. Wiels Menschen wisten, wua ekj läwd. Un mie foll bie, woo foaken ekj aundre Menschen haud, wan dee wieren wua to Doot jekomen, ooda veschiedne Dinja. Ekj haud een Frint, dee wia uk omjekomen opp eene sea trurje Wajch. Oba dan docht ekj aun een Dinkj: Waut wan dee deselwje Jeläajenheit waut jehaut han, waut ekj hia haud? See, ekj well nu nich sajen, daut hee de Jeläajenheit haud. Oba waut wan hee doch haud? Waut wan ekj nu nich judgen doo, aus de Mensch haft kunt siene Dinja met Gott moaken ooda nich? Wiels ekj haud daut sea kloa, wan ekj hia nich wia derchjekomen, doa wia kjeene Persoon, waut daut wist, daut ekj haud Fräd jemoakt met Gott. Daut ekj äwahaupt haud de Jeläajenheit jehaut. Soo dit muak mie de Uagen op, opp daut eene Dinkj. See fieeden mie dan wajch. Un ekj wia wesse doa em Hospital, lota leet ekj mie besied met miene schlemmsten Besorjen. Hia soo em Oarm, jeit noch een bät to seenen. Mien Rigjen es soo doa. Daut leet sea oajch. Un aus see mie wajchfieeden, see hauden nich Hopninj, daut see mie wudden läwendich bie em Hospital kjrieen. Un ekj wist et, wiels ekj wia mol ea met jewast, wan see wäm beduaren deeden. Un dan wudden see Froagen stalen un Froagen stalen un Froagen stalen. Un emma wada deselwje Froagen. Waut es dien Nomen? Un wua wonst du? Un wanea best du jebuaren? Un waut fa Dach es vondoag? Un waut emma. Ekj säd lota to eenen von de Paramédicos: "Siet doch een kjlien bät dolla creative. Doot junt weens eene jratre List von Froagen moaken." Ekj säd: "Mie woat daut sea oolt." Oba dit muak mie weeten, daut see beduaden mie. See wullen nich han, ekj sull enschlopen, un see wisten nich, aus ekj wudd han Fia enjeholt, aus miene vías respiratorias opp eemol wudden toogonen. Dank sie Gott, daut passieed nich. Un ekj muak dit derch, oba see en sikj hauden daut sea kloa jehaut, dis Jung, bat Cuauhtémoc läft hee nich. Soo ekj jleew werkjlich, daut wia een Wunda Gottes, waut doa passieren deed. Wäajen dise Dinja, waut ekj deed met de Menschen, waut ekj toop wia, dee leiden aula opp eene Wajch ooda de aundre Wajch nom Doot. Daut wia nich een Environment, wua du west bennen sennen, wan du jeplont hast, een langet Läwen to haben. Soo, fa daut Poat sie ekj dankboa. Un daut wia uk werkjlich, ekj jleew, daut wia werkjlich needich, daut Gott must mie literally schmelten, om von dit hoaren Steen sest waut to moaken. Daut ekj mol eemol must sajen, kjikj mol, hey, nich emma sie ekj en Kontroll, nich emma kaun ekj daut doonen, waut ekj selfst well, ooda ekj kaun mie nich emma selfst raden. Nich hia opp Ieed un väl weinja noch mol mie selfst soo en dän Himmel nenn to brinjen. Daut wia de Punkt, wua ekj hia must rutnämen. Soo daut wia dan waut Joaren, waut ekj dan, bät äwa 3 Joa, dieed daut, waut ekj must utheilen, waut ekj gaunz utjeheelt wia, oba ekj kunn nu 6 Moonat kunn ekj aunfangen, wada een bät buten to sennen un soo wieda. Un miene Priorities hauden sea jetuscht von dän Dach aun. Waut von dän Dach. Ekj fua to eene Eröffnung von Steinrich Bibelschool, een Aunfangsjoa. Un aus ekj doa fuat fua, dan fruach ekj mie, wuarom sie ekj nich Poat von dit? Soo, opp dän näakjsten Video woa ekj junt noch eemol een poa Dinja vetalen, wua ekj sach, sea kloa, woo Gott en mien Läwen schaufen deed.